Waw! Helo! Fy enw I yw Alf. Wel, Alfred o'n i pan o'n i'n fach. Ond o'n i'n darllen siwt gwmynt, bydde mam yn cael llond bola a ddweud, Alfred, read that? O ie, ddi ddim yn gallu siarad Cymraeg. A weithiau, ddi ddim yn siŵr sawl red i ddweud mewn brawddeg. Byddai'n mynd, Alfred, read that? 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 Felly, fe benderfynodd hi alw fi yn Alf. Alf, read that. Alf, read that. Alfred, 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 that. A fe wir. Bob tro ni'n gweld llyfr, o'n i'n ei ddarllen e. Fi'n caru darllen. Chi'n gwybod pam? Yr antur. I fi'n gallu mynd ar antur heb symud o fan hyn. Chi'n gwybod beth i fi'n defnyddio? Fy nychymyg, ie. A pan i fi'n darllen, mae nychymyg i yn mynd yn hollol wallgo. Ydych chi'n gwybod pwy yw'n hoff awdur i? Roald Dahl. A mae fe yn bendant yn anhygoel am ddefnyddio ei ddychymyg. Maen nhw wedi cyfieithu i lyfrau fe i tua 60 o ieithoedd dros y byd i gyd. O, chi'n gwybod, gath Roald Dahl ei eni yng Nghaerdydd, ein prif ddinas ni. O, a mae yna lyfr da yn sôn am ei blentyndod e. Boi, pan oedd e'n fachgen yn byw yn Llandal. Nawr, i fi wedi penderfynu trial dewis fy hoff lyfr gan Roald Dahl. Mae hwn yn mynd i fod yn anodd. Siwr o fod y peth anodda fi eriod wedi wneud. O'n i bai pan o'n i ar y lleiad yn ymladd gorilla. Fi wedi dewis fy hoff bimp. Dyma ni'n mynd. Y llyfr cyntaf yw James ar ei rinen wlanog enfawr. Stori am fachgen o'r enw James Henry Trotter. Mae'n dechrau tyma bach yn drist, achos mae rhieni James wedi cael ei lladd gan rhinoceros mewn zoo yn Llundain. A mae'n gorfod byw gyda 2 anti afiach, anti-spiker a anti-sponge. Mae anti-spiker yn dal yn denau fel bran, a bob tro mae hi'n siarad, mae'n poeri bobman. Dychmygwch pa fath o fenyw yw hi. Na i esgus fod yn hi. Iawn te. Yn dal. Yn denau fel bran. A bob tro mae'n siarad, mae'n poeri. Right at James, y bach yn bach drog dyr yma. Ycha fi. A dyma sut mae Roald Dahl yn disgrifio anti-sponge. Fel brysychen wen soeglyd wedi berwi'n rhy hir. Sut bydde hi'n edrych? Ond dyw bywyd James ddim yn hapus o gwbl. Dim fel chi yn cael dod i weld eich ffrindiau trwy'r amser. Mae'n gorfod gweithio o fored gwyn tan nos. Tan i rhywbeth hudolus. Ansparedigaethus i ddigwydd. Mae fe mynd ar daith gyda ffrindiau arbennig ar ben ei rinen wlanog enfawr. Ond pwy yw'r ffrindiau arbennig ma? Miss Corin, sioncyn y gwair gwyrdd, diwch goch gota, mwydyn, pryfyn, sida. A fi bydde James ar ôl y stori. I ni mynd ar dipyn o antur. Ond os ych chi eisiau gwybod yn union beth sy'n digwydd, fe rhaid i chi ddarllen. Mae e gyd yn y llyfr. Llyfr 2, Charlie a'r ffatri siocled. Chi'n hoffi siocled? I fi'n dwlu siocled. Chi'n gwybod pwy yw Charlie Bucket? Neu beth am Willy Wonka? Mae Mr Wonka yn gallu gwneud malws melys sy'n blasu fel fioledau. A losin caramel cyfoethog sy'n newid ei lliw bob degeled wrth i ti signo nhw. A losin bach fel plu sy'n toddi yn flasus i ti'n rhoi nhw rhwng dy wefusau. A mae'n gallu gwneud gwm cnoi sy'n byth yn colli flas. A balwniau siwgr, rwy ti'n gallu chwythu nes bod nhw yn
yn enfawr, cyn llwncyn yn ôl. Nawr yn y stori, mae 5 plentyn yn cael antur anhygoel yn mynd o amgylch y ffactri, ond sut o'n nhw'n cael ei ddewis? Tocyn air. Pwy oedd y cyntaf i ddod o hyd i'r tocyn air yma yn y Wonka bars o siocled? Wel, Augustus Gloop. Wedyn, Veruca Salt. Oedd hi eitha gas. Wedyn, Violet Beauregard. Chi'n cofio beth oedd hi'n neud? Trwy'r amser. Wedyn, yeeha! Mike TV, oedd e'n joio gwylio cowboys ar y teledu. Ac yna, Charlie Bucket. Pob dydd, ai Charlie Bucket yn dyneiach o hyd, a thi wyneb yn frawychus o wyn a thene. Roedd y croen wedi tynnu mor dyn dros y boche, fel gallech chi weld siap yr esgyrn oedd ei tano. Roedd yn anodd dweud allai fynd yn ei flaen lawer hirach, heb fynd yn beryglus o sal. Roedd e'n gwneud popeth nawr yn araf a gofalus, i atal ei hun rhag ymladd yn llwyr. Ond mae'r 5 yn cael tipyn o hwyl yn mynd o amgylch y ffactri. Maen nhw'n cwrdd ar wmpa-lwmpas, hwylio ar yr afon o siocled. As chi eisiau gwybod yn union beth sy'n digwydd, na gyd sy'ch chi'n neud, yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Llyfr 3, y twits. A mae'r llyfr yma am Mr a Mrs Twit. Roedd Mr Twit yn un o'r dynion yma oedd â gwyneb blewog iawn. Nad oedd gan Mrs Twit wyneb blewog, mi oedd ganddi wyneb hyll iawn. Roedd wyneb eitha dymunol ganddi pan oedd hi'n ifanc, ond os yw person yn cael meddyliau hyll, mae'n dechrau dangos ar yr wyneb. A phan fydd y person hwnnw'n cael meddyliau hyll bob dydd, bob wythnos, bob blwyddyn, mae'r wyneb yn mynd yn hyllach ac yn hyllach, nes ei fod mynd mor hyll, fel mae pryn y fedri di dioddau edrych arno. All person sy'n cael meddyliau da, byth fod yn hyll. Gall fod gen ti drwy'n crwca, ceg cam, tagell a danedd sy'n stico mas, ond os wyt ti'n cael meddyliau hapus, fydden nhw'n pefrio allan o'th wyneb fel peledrau'r haul, a fyddi di bob amser yn edrych yn hyfryd. Felly stori am gwbl afiach ychyfu Mr a Mrs Twit yw hon. A mae Mr Twit wedi cadw teulu o fwnciod y Mugglewumps, a mae'n cloi nhw ar waelod yr ardd ac yn gorfodi nhw i wneud sgiliau syrcas ben i weired. Achos mae fe eisiau agor y syrcas fawreddog mwnciod ben i weired cynta yn y byd. Ond yn lwcus, mae yna aderyn lliwgar yn ei helpu nhw. Y roly-poly. A maen nhw'n dianc ac yn dial ar Mr a Mrs Twit. A maen nhw'n gwneud lot o bethau doniol. Os chi eisiau gwybod yn union be maen nhw'n gwneud, na gyd sy'ch chi'n gwneud yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Sori. Llyfr 4. Y cawr mawr mwyn. Neu y Nawr, dim yn aml iawn i fi'n gweud sy'n ni'n licio bod yn ferch fach. Ond os bydden ni, sy'n ni'n prynu beic pink, rhibanau melyn, a sy'n ni'n mynd yn gyflym yn y gwynt, sy'n ni'n edrych mor bert. Nes i wein uchel do fe. Ond sy'n ni'n licio bod fel Sophie, y ferch yn y stori yma. A mae Sophie yn cael ei chipio gan gawr. Ond y cawr mawr mwyn, A gyda'i gilydd, maen nhw'n brwydro yn erbyn y cewri creulon eraill. Chi wedi clywed i enw nhw? Y bwytawr talpiau cnawd. Y malwr esgyrn. Cofleidiwr dynion. Y cnôr plant. Diferwr cig. Llwciwr glasogau. Stwnsiwr merched. Potelwr gwad. Ychyfu. Oedd y cawr mawr mwyn yn hoffi casglu breuddwydion. A oedd yn defnyddio rhain. A casglu nhw
yn y boteli. A un peth arall am y cawr mawr, mwyn, oedd e'n siarad tyma bach yn wahanol i fi a chi, oedd e'n neud geiriau lan. Geiriau Dafydd. Os chi eisiau dysgu nhw gyd, chi'n gwybod beth i'n neud. Darllen. Mae gyd yn y llyfr. Hwna'n un da. O ie. Llyfr 5. Y gwrachod. Mae'r rhain yn frawychus, achos maen nhw'n edrych fel pobl arferol. Falle bod nhw bach yn posh, ond maen nhw'n beryglus. Mae'n cael ei adrodd gan lygoden. Wel, oedd e arfer bod yn fachgen, ond mae'n cael ei droi mewn i lygoden. A mae mam gi y bachgen yn rhoi cyfarwyddiadau manwl siwt i adnabod gwrach. A wen i'n meddwl byddaf yn syniad da i ni fynd trwy'r cyfarwyddiadau yma. Iawn? Yn gyntaf, dwylo gwrach. Bydde dim gwynau i gael gyda nhw. Felly, bydde gwrach yn gwisgo menig. Wedyn, pen gwrach. Doedd dim gwallt yn nhw. Tara! Ond o'n nhw ddim yn cerdded o beth i'r lle fel hyn. Ond nhw'n gwisgo wig. O, mae'n crafu. Trwy'n gwrach. Mae ffroenau enfawr dyn nhw. Mwyn gallu arogli plant o ochr draw y stryd. A bydde llyged gwrach yn newid lliw. Felly bydden nhw'n cwato hynny trwy wisgo sbectol hael. A trad gwrach, maen nhw'n afiach. Does dim bysau trad gyda nhw. Mae'n edrych fel bricsen. Felly, bydden nhw'n gwisgo high heels. A bydden nhw'n cerdded tyma bach yn ddoniol. Fel hyn. Mae'r hyn yn gyfforddus. Ac os fyddech chi'n edrych yn agos yn eu cegau nhw, byddai poer nhw tyma bach yn las. Ond dim gwrach i fi, ond fi'n cadw'r un. Os chi eisiau gwybod mwy am beth sy'n digwydd yn y stori, na gyd sydd â chi'n neud yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Felly, dyma ni, fy hoff lyfrau gan Roald Dahl. Ond pa un yw'r un gorau? James ar Eirinen wlanog enfawr? Charlie ar ffatri siocled? Y twits? Neu y gwrachod? Fi ffili penderfynu. Chi'n gwybod be? Fi mynd i ddarllen nhw gyd unwaith to. A wedyn falle gallai ddewis y gorau. A gobeithio gallwch chi wneud union yr un peth. Mae'n dda. Cerwch de.